Keluarga geblek biar keluarga sakinah. Sudah geblek sakinah lagi. Ulangin ya, udah siap. Iya. Hadirin yang berbahagia, inilah artis ibu kota yang telah hadir bersama kita. Alhamdulillah, sekedar informasi, Bang Maja semenjak ditinggal sama almarhum Bang Madi, Bang Maja cuma jadi penyanyi dari panggung ke panggung, dari kampung ke kampung, Bu. Tapi setelah bergabung sama Ramajaya Group, Bang Maja bisa dipanggil kemana-mana. Tepuk tangan buat Bang Maja. Iya. Makasih. Hebat. Di tanggal 9 Januari. Hei. Apa? Aduh. Aduh, perut gue sakit. Nahan tawa. Nah, belum makan. Di tanggal 9 Januari 2022, Bang Maja dapat kesempatan hadir bersama artis ibu kota. Iya. Di Bali 4 hari di sana Bang Maja dapat sambutan yang meriah. Tepuk tangan buat Bang Maja. Hebat loh. Senior saya di antaranya. Di antaranya Bapak Haji Bokir, Mbah Hajah Nori, dan Bapak Haji Bodong. Mudah-mudahan Bang Maja cepat menyusul. Tepuk tangan buat Bang Maja. Hebat loh. Keren. Janganlah, jangan tepuk tangan itu mah. Lah senior gua udah ora semua. Keren. Keren dari mana? Nah, itu. Lah, tahuan emang udah mati semua. Tahuan mah Haji Nori ke sana baru nyampe. Tapi kalau lu mati kan enak, gue jadi makan bekakak ya. Pokoknya gua kalau mati dipotongin ayam dibikin bekakak. Yang makan bekakak gua kemana lari gua bledik. Lah, kalau gua nganterin lu nguburin, gua mau dikejar. Gua nggak senang bekakak gua dipendem lu pada enak makan. Lo gua pulang aja ke rumah. Lah gua ngapain dikober, gua ngikut pulang. Gua tutupin pintu. Lah gua masuk dari belakang. Pintu belakang gua taruhin bambu kuning, setan takut. Dari jendela. Jendela gua aringin duri cicak, setan takut. Lah gua jadi setan rumah lu balak amat sih deh. Iya ya. Lah apa aja disangsrangin. Lah emang ge, setan lu takut sama bambu kuning. Ulang-ulang. Lu jadi penyanyi kudu siap. Siap lah. Udah siap? Gua mah siap kemana ge. Oke. Hadirin yang berbahagia. Ya. Inilah artis yang kita tunggu-tunggu. Siapa dia? Yo, Maja. Usut. Nama gua cekak banget. Emang kudunya Yo, bagaimana? artis kita dari Bekasi siapa dia? Maja. Oh, mau dipanjangin? Maja. Panjangin ya. Iya. Hadirin yang berbahagia, inilah artis yang sama-sama kita tunggu-tunggu. Yo. Belum. Mari kita sambut dengan tepuk tangan yang meriah. Siapa dia? Maja. Balik yo. Ayam belum dikandangin. Ayam belum dikandangin. Ayam gua ngerti banget. Asal Ngertinya? pagi gua tangkep, gua usap-usap pantatnya. Nurut. Gua tiup, buset itu ayam gua ngedoain gua. Ayam bisa ngedoain. Iya, pan, itu bola ayam, gua tiup mulia, mulia, mulia. Sering ngeliatin pantat ayam. Iya, orang ngelumiknya sama, gua tiupin mulia, mulia, mulia. Jangan jorok lu. Gua kalau inget ayam lu kan jadi inget tai ayam. Tai ayam sama duri tajaman mana, Ja? Loh, tajaman duri kata dia gini. Tajaman duri. Nah iya, Kita coba kalau kaki lu nginjek duri. Injek. ini tajaman nama-nama tajaman duri emang. Lah tajaman duri, Ja. Lah iya. Bener apa kata bocah? Ya bukan, iya emang ini tajaman duri. Coba lu nginjek duri. Tuh, injek duri gua. Iya. Gua cabut, Cabut. nepak ya. Iya, jalan lagi. Coba lu nginjek tai ayam. Tai ayam. Celek. Sep. Iya. Coba lu cabut. Lah tai ayam dicabut, paling gua jalannya begini nih. Ya, bego kagak ada ilmunya. Injek nih tai ayam. Celek. Koset-koset. Ngapain lu pakai begini, bego? Iya ya. Agak sekolah lu. Ngapain gini kayak gitu nih bersih ya. Iya. Ya elah. Lu bisa ngibing, jangan ngibing. Nah, lah gua mah bisa lah. Lagu Sunda. Iya, gua mah dulu memang belajarnya kan nyanyi, belajarnya di itu di kecapi. Kalau kata orang Betawi itu siter. Kecapi Iya. yang dipetik. Iya, yang dipetik itu kan siter dulu Iya, mah. Siter namanya. Iya, gua belajarnya di situ. Bisa. Iya, bisa gua. Nah, Lu terus? jadi tukang siternya. Ah. Cuman kalau tukang siter mah rata-rata matanya nggak awas. Gua colok dulu lu. Buset. Gara-gara gue main kecapi mata gue mau dicolok. Iya, entah lagu apa? Lagu Sunda. Ya, lagu Sunda. Nah, lagu India gua bisa. Bisa lagu India. Iya. Lagu dangdut bisa lagu dangdut. Bisa. Set, kalau bisa gua kasih tebakan nama lo. Penyanyi dangdut yang paling kuat siapa, Ja? Hah? Penyanyi dangdut yang paling kuat. Oh, Rhoma. Busuk. Itu ibu-ibu. Iya. Buset. Orang sini bukan? Lah iya, di Alfamart situ. Ngumpetin susu itu ibu-ibu. Iya. Satpamnya kagak ngomong apa-apa. Lah, diantepin bae. Satpam bagaimana sih? Lah, orang ngumpetin susu. Lah iya, ke Alfamart. Emang bini lo kalau di Alfamart susunya beli embrak. Itu mah kopek. Segala kopek disebut-sebut. Bisa dangdut tapi bisa. Bisa lah. Dangdut. Dangdut mau rada lagu dangdut. Lah kalau dangdut gendangan gimana? Tak dong, ding dangdut. Dangdut.